Berambuh angin di Malako menuju Bukit Nalandai, janih langit bagai dibasuh hari nan tarang-tarang bendang tantuah pulang bakudo. Tipak de badan dari ambo, kok galaknya to dek jujai kok pai karena suruh tibo dimulia punya orang cilako di badan diri taga dek patuah kenan tuo. Ama bakdu adapun kemudian daripada itu, talatak putih yang diulu di bawah kiliran taji samulo kato nanda ulu tigo limbago nan terjadi. Manolah tigo nan terjadi, pertama sambah menyambah, kedua baso yawasi, ketiga siriah jopinang. Sambah menyambah dalam adat tampuah menampuah salam datang, paningkek tinggi banjuang palambuak gadang bambak keganti mulia memuliakan di sinan basa talataknya. Dan kedua baso jawasi, di dalam rapek di majlis martabat duduk di makamnya, nyato baulu jobailia jaleh bau juang jaba pangka. Basambia jemulik manih baso elok kucing dan murah budi bayak tali pikatan di dalam cupak nampiawai benamo adat sopan